Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Sanmdi le 13 Novanm, pardon. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Pandan en vizit lo Ile Soleil yer, ansanm avek Prezidan Ramkalawan, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i dir ki i annan bokou ka konfli lentere dan bann proze devlopman lo sa zil e bann konsern ki'n leve pou bezwen ganny rezoud avan ki travay i repran. Sosyete Dyabetik Sesel i sizere ki en lot letid i ganny fer pour konn vre sitiasyon dyabet dan pei. De morso lalwa dan domenn lavyasyon pe ganny travay lo la, swivan laprouvasyon Konsey Minis, met lanfaz lo sa ki enportan pour ranforsi striktir CEPS e fer en travay aprofondi pour revwar pozisyon sa lorganizasyon dan sa nouvo letap sosyete. Sa i plan CEPS la ki selebre son setyenm laniverser. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, i dir ki annan bokou ka konfli lentere dan fason ki devlopman ti pe fer lo Ile Soleil. Minis Vidot ti dir sa yer, ler ki Prezidan Ramkalawan ansanm avek en delegasyon ti fer en vizit dan landrwa kot bann proze devlopman pe fer lo sa zil. Yer menm, Prezidan ti donn lotorizasyon pour aret serten travay striktirel antretan ki en evalyasyon i ganny fer. Minis Vidot in dir ki in annan plizyer konsern asosye avek sa bann travay, tel ki striktir ki pa alaoter, konblaz adisyonnel ki pa ti lo plan orizinal, parmi lezot problenm. Lakonpannyen 2020 Development ti etabli an 2010 pour zer devlopman lo Ile Soleil. An Out sa lannen, sa lakonpannyen ti ganny en nouvo board. Boner mwan pase, an Oktob, gouvernman ti donn lord pour ferm biro 2020 Development ki tonm anba Minister Lenvestisman, Lantreprenarya avek Lendistri. Sa, antretan ki lotorite ki ranforsi lalwa i fer lanket dan sa lakonpannyen. Resaman, i ti osi pas devan FPAC. I annan alegasyon ki en propriyeter in aste en gran parti Ile Soleil e touzour dapre alegasyon, sa propriyeter ti pou an retour responsab pour devlop serten lenfrastriktir lo sa zil. Me in annan plizyer konsern ki'n ariv a latansyon Prezidan e Konsey Minis, e yer Prezidan avek en delegasyon ti vizit landrwa kot sa bann proze pe fer. Zot ti dabor aret kot pon ki donn akse avek bout Ile Soleil ki pros avek bout runway Airport Enternasyonal. Sa pon i sipoze enn tanporer, me avek letan ki'n pase, sa striktir in konmans avarye. Ler mon'n vin la, nou'n zwenn Amesbury. Amesbury apparently was the one who actually built the bridge. Li, he was the contractor. Li ti'n ganny award pour fer pon. And li eksplik nou en pti pe bann demars. From day one until recently, avan board i sanze, apparently ti konn en lagreman pour zot refer sa bann boulon. Delegasyon ti osi lev konsern ki napa debouchman pour delo sirkile anba sa pon, parey laprouvasyon Lotorite Planning ti'n endike. Lo lot bout pon, i fasilman vwar travay konblaz ki pe fer pli anndan dan lanmer ant Ile Soleil e lakot Anse Fort lo Mahé. Sa bann reclamation, ou dir mwan, pa ou sipoze fini met ou rock armoring, ou sa bann latwal la ki filter cloth. Prezan sa kontrakter li, an menm tan ki pe travay la, i pe travay laba tou. So, mon pa konnen ki son schedule, lekel ki monitor li, me selman i pe fer toulede ansanm. Premyerman, si ou pe fer ou banding, I mean, ou ti ava fini ariv la, ki aprezan ou ti ava pe konmans ranpli, I mean, logically. Me la, pour le moman, it's just a mess. Letan, e mon tann bann zafer Caribou pour fer desilting and everything else. Bon, mon konnen ki pou arive. It's not gonna happen. Akoz i pa lezot kontra sa. Lot proze ki Prezidan ek son delegasyon ti vizite, ti pon ki konekte avek Anse aux Pins, pros avek bazar, en proze ki delegasyon in dir in ase byen fer, menm si i annan keksoz pour amelyore, parey lalimyer pour kler semen, e osi rigol pour drenaz ki pli ba ki nivo lanmer pandan mare o, e sa i kapab okazyonn inondasyon lo semen Anse Fort letan i annan mare o ansanm avek gro lapli. Delegasyon in osi koz lo lezot konsern, par egzanp, lavant later ki'n fer, menm si later pa ankor fini konble, lenformasyon ek dokimantasyon, enkli dokiman planning ki pa an ord oubyen i manke, sistenm desarz ki tro pti pour devlopman ki ti'n planifye, e dan tousala in annan bokou konfli lentere. I annan bokou bann ka konfli lentere, e Prezidan e Vis Prezidan e tou manm delegasyon in eksprim bokou dezapwentman lo lafason ki serten demars in ganny fer an se ki konsern sa zil. E sa i en pwen ki nou bezwen regard ladan a profon, akoz nou, sa gouvernman, nou'n met pli kler pour dir bann tel sitiasyon parey, nou pa pou kapab les kontinyen arive. Alor nou pou pran bann aksyon neseser pour fer sir pour dir nou kapab met en poz, ouswa nou kapab refer sa sitiasyon. I osi annan bann lenfrastriktir sosyal, par egzanp lekol, klinik, ki ti osi ganny planifye anba sa proze, ki arive la? Sa plot later pour lekol i vreman enn ki etrwat. E sa plan pour sa lekol li menm, i pa ti pou fit lo sa later, tan ki reklamasyon pa ganny fer. E lo sa plan lekol, i met en dout, osito la nou pa pou kapab proceed avek sa plan definitivman. Akoz i annan sa kestyon later ki nou bezwen al etabli premyerman. An se ki konsern lopital, sa osi, e lot, bann lezot keksoz ki nou bezwen regarde, tout an prenan kont ki ler ou regard land use zil osi, i annan bann later ki'n ganny vann pour fer bann condominiums, ouswa bann later rezidansyel. So nou bezwen met tou sa bann fakter an konsiderasyon e pa oubliy osi serten det ki 2020 an se moman i annan. E alor, zot bezwen fer sir pour dir sa osi, nou pe met tou sa la an konsiderasyon. E alor, sa bann plan, pour le moman, nou pa pe kapab proceed avek. Ti annan sa issue piling, ki bokou rezidan dan landrwa ti pe eksprim konsern, ki zot pe ganny afekte. Ki mannyer sa pou proceed? Sa issue piling e bann issue konpansasyon ou konplent ki'n ganny lodge, i enn ki board pe pran vreman o serye. E nou bezwen prezan al revwar tou sa bann dokimantasyon, revwar tou bann lagreman, tou bann diskisyon ki'n ganny fer dan lepase pour nou konnen vreman e etabli kwa ki nou pou kapab fer pour rezoud sa sitiasyon. I annan plizyer endividi ki'n aste later lo Ile Soleil. Prezidan avek son delegasyon ti rann zot en pti vizit. Zot pa ganny afekte dan okenn fason avek desizyon pour aret serten travay lo sa zil. Pour lezot kliyan, Minis Devika Vidot in dir ki zot kapab kontakte son biro pour okenn klarifikasyon ou lenformasyon. Anviron en senkantenn dimoun in partisip dan en lamars apele en walkathon pour mark Lazournen Mondyal Dyabet ki demen, le 14 Novanm. Sa aktivite anyel i organize par Lasosyete Dyabetik Sesel an kolaborasyon avek Minister Lasante e lezot partner. E parey labitid, sa ti osi lokazyon pour manm piblik kapab fer bann tes medikal gratwit pour detekte dyabet e lezot kondisyon ki asosye avek sa maladi. Sete apre en bon sesyon warm-up dan car park Stad Popiler ki sa lamars oubyen walkathon ti demare. Sa lamars ki pe fer pandan plizyer lannen deza, i en linisyativ Fondasyon Mondyal Dyabet e i annan pour bi sansibiliz popilasyon lo sa maladi. Sa i rezon prensipal akoz ki'n travers plizyer lari dan lavil kot bokou dimoun ti'n desann pour sa Sanmdi bomaten. An kitan lavil, lamars ti mont lari Latanier ki al Nouvo Port, fer letour Hypermarket e travers laveni Bois de Rose pour retourn anvil an pasan par Mont Fleuri. Parmi bann partisipan ti annan bann pasyan dyabetik, reprezantan Minister Lasante, reprezantan Lions Club e Fondasyon Latak Laservel, osi byen ki O Komiser Lenn Sesel. E laz bann partisipan ti osi varye avek plizyer ki ti'n vin avek zanfan. An alan, zot ti osi kapab reflesir lo plizyer mesaz ki Chairman Sosyete Dyabetik Sesel, Dokter Moorthy Pillay, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, O Komiser Lenn, Zeneral Dalbir Singh Suhag, en reprezantan Lions Club e en pasyan dyabetik ti'n pase avan. Laplipar bann mesaz ti met lanfaz lo lenportans prevansyon. Dokter Louange ti dir ki ka dyabet pe kontinyen ogmante dan pei e ki annan plis ki 10% popilasyon ki pe viv avek sa kondisyon. The government in 2022 is going to put a lot of emphasis on prevention. Prevention is key. Diabetes can be prevented, diabetes can be controlled, complications of diabetes can be controlled. So it is important for us all to share this message, whoever is listening on TV, on radio, among us. If we can pass this message to five, 10 people close to us, the whole of Seychelles will hear the message. Sa lamars in ankor enn fwa termin avek screening, kot manm piblik in kapab fer en varyete tes senp e gratwit pour detekte bann maladi non transmisib ki relye avek dyabet, parey tes tansyon, dyabet menm e vizyon, e ti osi annan dokter sir plas pour donn zot konsey oubyen lapwentman pour bann tes pli avanse ouswa tretman kot i neseser. Dokter Moorthy dir ki annan plis ki 400 milyon ka dyabet dan lemonn. I dir ki dernyen fwa ki en letid ti fer lo sitiasyon sa kondisyon dan pei ti an 2013, kan ti annan 6000 ka. Dyabet i kapab afekte lekor antye, konmansman latet ziska lipye. OK? I atak laservel, i atak leker, lizye, i kapab afekte lizye, ronyon, tou sa bann konplikasyon ki kapab arive. WHO fek donn en lenformasyon ki enn de de adilt i pa konnen, i kapab annan dyabet. E sa dimoun i pa konnen. Savedir lanmwatye popilasyon dan lemonn i kapab annan dyabet ki zot pa pe konnen. So sa menm sa screening vreman enportan. I soz, ou annan pour konnen si ou annan dyabet, so that, you know, ou kapab war ou dokter, pour gete ki mezir ou bezwen pran pour kontrol ou dyabet, ou konnen, pour pran medikaman, ouswa ki stil lavi ou bezwen sanze, ou ladyet ou bezwen sanze, so that ou kapab, kekfwa ou pa pou bezwen pran latizann, si ou kapab kontrol ou ladyet avek legzersis, ou lapeze, tou sa la i zwe en rol. Lasosyasyon Dyabetik pe sizere ki Minister Lasante i fer en lot letid pour konn vre sitiasyon, e Dokter Moorthy pe ofer sipor son lasosyasyon dan sa demars. De morso lalwa dan domenn lavyasyon pou byento ganny amande. Sa i lalwa kont hijacking ek lezot krim ki komet dan avyon e en regilasyon pour bann prosedir e lanket dan aksidan e lensidan avyasyon. Toulede i date depi 1971. Avek lavansman ki touzour pe arive dan domenn lavyasyon atraver lemonn, i toultan annan nesesite pour ki bann lalwa i reste azour pour sekirite tou dimoun ki enkli dan lavyasyon. Sesel pa en leksepsyon. E la, Minister pour Transpor ek bann partner relevan pe travay lo de morso lalwa pour met Sesel azour avek bann konvansyon enternasyonal. Enn ladan i konsern hijack, ki vedir pran en transpor ki anvole par fors, e bann lezot krim ki kapab ganny komet an servan en transpor ki anvole. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir ki lalwa Sesel lo sa size i date depi 1971. Regard nou lalwa Hijacking Act ki ti vin an fors depi 1971. Sa i vedir pour plis ki 51 an, nou'n annan en lalwa ki pa'n pran kont bann modernizasyon dan tou bann lalwa kriminel ek terrorism partou dan lemonn, e pa'n pran kont en kantite bann bezwen ki ICAO ek bann lot pei in dir ki neseser. Alor, i annan bann nouvo sarz ek bann criminal acts partou dan lemonn ki isi Sesel, sa bann act pa ankor vin en act kriminel. Sa i vedir nou pa ankor domesticate, nou pa ankor anmenn sa bann konvansyon pour met li aplikab isi Sesel konman en lofans. Mon a donn de legzanp, bann lalwa kont nikleer, bio e chemical warfare. Bann lalwa pour servi en aircraft pour fer en act kriminel, sa i vedir ou hijack en avyon. Apre bann lofans ki ganny komet dan en avyon li menm li, pour met an jeopardy, pour met an risk bann pasaze. En lot morso lalwa dan avyasyon ki pou ganny met azour i regilasyon pour lanket dan bann aksidan e lensidan dan lavyasyon sivilyen. Reform in ganny fer an sirkonstans civil aviation, ler i annan bann aksidan, ler i annan bann domaz, ler bann dimoun ouswa propriyete ouswa avyon i ganny afekte. Me isi Sesel, sa bann prosedir pa ankor ganny adopte, i pa ankor form parti nou lalwa. Internally, dan Ministry of Transport ek dan SCAA, nou'n fini konmans travay lo la, nou'n fini konmans drafte. Selman la prezan nou'n ganny sa go ahead pour nou al bokou pli lwen e pour propoz lezislasyon ek sanzman dan civil aviation Sesel. I en gran pa, akoz sa pou transform nou organizasyon avek ki mannyer nou operate e ki mannyer nou diriz civil aviation Sesel. Met lanfaz lo sa ki enportan pour ranforsi striktir CEPS e fer en travay aprofondi pour revwar pozisyon sa lorganizasyon dan nou nouvo letap sosyete. Sa i plan Sef Egzekitif platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, Msye Alvin Laurence, pour lavenir, la ki CEPS pe selebre son setyenm aniverser. Sa lokazyon ti selebre dan en seremoni dan lasal Teat Nasyonal Mont Fleuri atraver poenm, ladans, temwannyaz e prezantasyon kado pour remersye bann partner sa lorganizasyon. Sete 32 an pase ki sosyete sivil ti ofisyelman vin aktiv konman platform pour lavwa bann sitwayen e Msye Laurence in demann tou dimoun pour kontribye pour realiz proze pour konstriksyon CEPS House, en proze ki'n la pour plizyer lannen. In osi koz lo plizyer size ki sosyete sivil i konsider konman enportan pour pei. Premye keksoz nou bezwen avoue, ozordi nou pa kapab get lepase e sitiasyon aktyel ek menm regar. COVID konman en eleman kle ki'n fer sanz sa sitiasyon. E nou osi annan en nouvo gouvernman ki'n ganny elekte e ki fonksyonnman i pa egzakteman parey. Premyerman, gouvernman ler in vin o pouvwar, in fer kler ki li pa pe vin fer tou keksoz. E i annan en kantite keksoz se bann lasosyasyon, se sosyete sivil ki bezwen fer. En lenvitasyon ki gouvernman in fer avek nou sa. Resaman, i annan en nouvo Bill in pase Lasanble ki'n donn amnesti bann lasosyasyon ki pa ti ankor an konformite akoz zot pa ankor fer zot AGM, zot pa ankor pey zot license, zis akoz sa sitiasyon COVID. Sa deza i en bon pa an avan. Me si nou zis dir nou satisfe, i pa byen. Akoz i annan en kantite travay pour fer. Ler nou pe pran tro bokou letan oubyen nou pe espere, i annan en kantite domaz ki pe arive. E nou, nou krwar ki i annan area kot gouvernman in al vit. Par egzanp, i pas 52 Bill dan Lasanble e pa neseserman lanmwatye ladan ki'n ganny konsiltasyon, e konsiltasyon osi avek sosyete sivil. Me nou osi rekonnet ki i annan serten landrwa sanzman ki dimoun ti pe demande, i pe ariv tro dousman. I annan en lalit ki pe ganny anmennen kont bann trafiker drog e i annan bokou ki pe ganny arete. Ki pozisyon CEPS? Pozisyon CEPS i vreman delika pour dir, akoz i annan plizyer lasosyasyon, e bann lasosyasyon parfwa zot annan plizyer lopinyon. Me nou kapab dir zot for sure ki napa en dimoun dan CEPS ki anvi vwar drog kontinyen ravaz nou sosyete. Tou dimoun ti a kontan si nou ti kapab ganny en solisyon rapid, diferan metod reabilitasyon i kapab ganny met ansanm pour reabilitate bann dimoun. Se en pe sa bann diskisyon ki pe pase dan sosyete sivil e nou pe esper loportinite pli vit ki nou kapab gannyen pour ki nou asize ansanm avek gouvernman pour dir, vwala kot nou kapab fer nou kontribisyon. I annan bann lorganizasyon dan CEPS ki fer tre byen e zot pe delivre fantastik. Me i annan serten komanter osi ki dir i annan zis zot la, zot ganny en fon, zot ganny larzan, me selman zot pa pe war okenn kontribisyon, okenn travay. Petet ki mannyer zot ziz sa? Alor, CEPS i ganny en bidze avek gouvernman pour run son sekretarya, pey son lofis, me i pa neseserman ganny larzan pour fer proze direkteman dan bidze. Me i vreman difisil pour ki enn i ganny larzan, i pa servi li byen e sa i fini koumsa menm. I kapab ganny anmennen an kour, i en zafer legal, i kapab ganny en rapor kot registrar e i ganny strike off. E tou larzan ki en dimoun i gannyen, i esansyelman enportan kot i konn son sours osi. Pangar i annan ki annan bann larzan ilegal e zot vin blansi zot larzan dan sosyete sivil. I bon ki nou pe adres sa bann persepsyon osi ki lasosyete i annan, me a nenport ki moman osi ki en dimoun i konn en ka, i kapab vin devan, e i annan bann landrwa spesifik kot nou kapab ale pour investigate e vwar pour asire ki napa okenn labi. Akoz sosyete sivil i pa landrwa kot ou vin anrisi ou, i pa landrwa kot ou vin fer profi lo lezot, e sirtou pa landrwa kot ou vin vol okenn endividi. protestasyon ki pe ganny fer an vil, e bann dimoun pe dir pour dir zot drwa pe ganny abize, zot pe ganny met deor, zot lafen, etsetera. Alor, bann dimoun i annan drwa eksprim zot. I en drwa fondamantal nou Konstitisyon, me i bezwen ganny fer byen. I bezwen ganny fer osi dan respe, me sa ki pli enportan, bann dimoun i bezwen, e nou la kot nou konsernen, ki mannyer nou pou ed sa bann dimoun eksprim zot pour ki i vin efektiv. Akoz i pa pou fer sans si toultan nou war bann gran diskour, bann protestasyon, me i pa abouti dan en dibyen. Nou, pour le moman, se sa ki board pe reflesir lo la, ki mannyer nenport sa bann aksyon ki ganny pran, i vin avek lenpak, e en lenpak pozitiv pour endividi, pour sitwayen e pour lasosyete. Nou osi annan bann serten dimoun ki pe konplent ki i annan ankor annan politik dan landrwa travay, dan gouvernman. Mon krwar i annan serten landrwa kot nou kapab ale pour nou adres sa size. E biro Ombudsman, kot Komisyon Drwa Imen, menm kot sosyete sivil, me landrwa spesifik pour bann dimoun ale, se kot zot MNA. Kot zot MNA osi dir ki mwan, mon pa ti siport ou parti, me ozordi mon pe ganny viktimize. Akoz sa MNA, i pa reprezant zis sa ki ti elekte li. I reprezant son distrik antye oubyen son group antye. Ler nou swazir en group dimoun pour vin dan Lasanble, nou pe egalman swazir en group ki pou vin dan lopozisyon. Alor nou osi lib pour al kot bann manm lopozisyon pour eksprim nou doleans. E lefe ki sa i en realite, nou osi, sosyete sivil, avek nouvo board la, nou pe revwar ki mekanizm nou bezwen met an plas pour asire ki lavwa sa bann dimoun i kapab ariv devan. Nou napa en solisyon pour sanz sa deswit. Me nou bezwen otan ki posib dimoun i vin edike. E lo sa not, mon ti a kontan bann dimoun i konpran, e la mon pa pe koz ek gouvernman, mon pe koz ek sitwayen. Se pa politisyen ki pou vin sanz nou pei. Se bann dimoun lo diferan nivo, lafason ki zot travay, politisyen i annan sa rol pour donn sa direktiv, me nou bann leaders dan lasosyete ki bezwen delivre lo sa nivo. Tou sanzman i anmenn en serten destabilizasyon. Me nou bezwen fer ki nou pa vin viktim dan en sanzman. Nou bezwen fer ki nou sezi bann loportinite e sosyete sivil i bezwen li osi pran son responsabilite, fer ki lavwa sa bann dimoun i ganny tande dan en fason respektab, e nou pa pou zanmen aret koz lo la, nou pa pou zanmen aret ekri bann let, nou pa pou zanmen aret montre bann video, tan ki napa en solisyon respektab e akseptab pour bann dimoun. En garson 18 an sorti Vilaz Paskal e enn 15 an sorti Leniol in ganny anmennen ankour kot toulede in ganny rimann ziska le 26 sa mwan. Sa de sispe i enplike dan plizyer ka vol ki'n ganny raporte kordgard Beau Vallon depi komansman mwan Out ziska Novanm. E swivan lanket dan sa bann ka, lapolis in reisi rekiper serten propriyete ki ti'n ganny raporte vole dan sa bann ka. E dan en lot devlopman, lapolis in dir ki an relasyon avek serten travay ki divizyon elektrisite PUC pe fer kot headquarters lapolis an vil, demen Dimans apartir 9 er a midi, pandan lenteripsyon dan laliny kominikasyon sant komann nimero 4 28 80 00, e lapolis pe dir manm piblik ki bezwen okenn lasistans pour servi nimero telefonn 2 52 39 57. Anbasader e ansyen reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Zini, Ronny Jumeau, ki osi tyermenn Konsey Egzekitiv SIDSDOC, in ganny nonmen konman anbasader itineran pour sa lorganizasyon. SIDSDOC i en progranm sipor pour bann pti leta zil pli byen kapab adapte kont bann lefe sanzman klima. Se Premye Minis Wayonm Tonga, Dokter Pohiva Tu'i'onetoa, ki ti fer sa lanons dan en ladres virtyel dan en levennman akote COP26. Dokter Tu'i'onetoa i dir ki anbasader Jumeau i en bon anbasader pour bann losean akoz i annan bon konnesans lo lenportans ki lenerzi losean i annan pour bann pti leta zil avek bann lavil lo lakot, e ki travay anbasader Jumeau in sanz konprenezon lo sa ki neseser pour devlop rezilyans bann pti leta zil kont sanzman klima dan en fason inik e ki in zwe en gran rol dan proteksyon e prezervasyon bann zil Sesel. Lasosyasyon Dimoun ki Sonny Mous Dimyel in fer zot rankont zeneral anyel pour ofisyelman anrezistre bann manm ki enterese pour zwenn sa lasosyasyon, sa apre en pe letan kot zot pa'n aktiv. Lasosyasyon Dimoun ki Sonny Mous Dimyel ti forme an Zilyet 2018, me pa ti tro aktiv sa de dernyen lannen akoz pandemik COVID-19. Avek serten restriksyon ki'n ganny retire, sa lasosyasyon in fer sa ki zot apel en rankont formel, kot bann dimoun a ganny sans anrezistre, diskit lo okenn size konsernan lasosyasyon, fer propozisyon e elekte nouvo manm komite. Arthur Toultier-Lathier i dir sa rankont avek dimoun ki sonny mous dimyel i vreman enportan pour lavenir sa biznes e lavi an zeneral. Nou, dan lasosyasyon, nou pou konnen si menm bann fermye pe servi bokou kemikal, akoz ou pou trouv mous ki pe mor. E pour nou, pour kestyon mous dimyel pour fermye, i pou annan en kantite benefis pour zot, akoz, parey toultan mon'n dir ankor, si tou fermye konmela ti annan mous dimyel lo son laferm, olye ki i ganny 50 kokonm, i pou ganny li 100 kokonm. Olye ki i ganny bann kokonm, bann zoranz ki diform, i pou ganny li bann kokonm, bann zoranz ki byen forme. Akoz? Akoz Bondye in met en keksoz lo later pour zonm. In met mous dimyel. Alor, fodre nou prezerv sa mous dimyel pour nou later ganny prezerve. Msye Toultier-Lathier pe ankouraz tou dimoun pour konmans sonny mous dimyel kot zot lakour. Nou ti a voudre ki laplipar dimoun Sesel, menm si zot annan zis en hive deryer zot lakaz, ki ti pou bon pour zot. Akoz dimyel en keksoz ki kout ser, enn, i bon pour lasante, parey toultan mwan mon'n dir sa, dimyel i geri tou maladi, zis lanmor ki pa geri. So, ou pa kapab esper ou malad pour ou servi dimyel, ki mwan mon krwar tou dimoun i devret servi sa. Si nou kapab fer li prezan i annan en kantite lo market, tan ki i ser, i pou vin bon marse. Premye artis otistik dan Sesel in prezant son premye koleksyon travay dan en lekspozisyon lar kot Carrefour des Arts. Patrick Alexis, en zenn onm sorti Roche Caiman, in vin avek en ventenn tablo lapentir ek wax ki'n travay lo la pandan sa dernyen 9 mwan. Akote travay Patrick, i osi annan travay son kouzen, Robert Alexis, ki li en artis profesyonnel ki'n entrodwir Patrick avek lar. Patrick Alexis, sa artis otistik, i penn en tablo anmezir ki bann envite i asiste seremoni louvertir son lekspozisyon. Bokou bann envite ki ti prezan ti fanmir oubyen zanmi Patrick. Se ti tyermenn Fondasyon Sela ki ti ouver sa lekspozisyon. Napa bokou letan depi ki Patrick in konmans fer lapentir. Bann travay ranpli avek kouler, plizoumwen enspire par bann keksoz dan son lanvironnman. Sete son kouzen, Robert Alexis, en artis profesyonnel e ansyen ansenyan lar, ki'n entrodwir Patrick avek lar. Sa ti pandan moman ki manman Patrick ti malad, e enn bann premye tablo Patrick i baze lo la. E sa i marke i ti penn son manman avek sa bann fler ki zot trouve la, i ti penn sa, mon ti pe rode akoz i pe penn, i ti war son manman anvoy en fler, e son manman lo lili, e apre i ti war i fer en lakaz kot i ti reste. E se sa son bann tablo ki ti fer pandan maladi son manman. Sa i marke trouve i debout la, debout lo bor la. Savedir i en keksoz emosyonnel pour li. Patrick, aze 35 an, i ne e pas son lanfans Liban. I ti vin Sesel ler i ti ankor adolesan. Malerezman, lannen pase, i ti perdi son manman avek en maladi grav. Depi sa, son kouzen pe pran swen avek li e Msye Alexis i dir ki lar in en bon terapi pour Patrick pandan sa moman difisil. In osi azoute ki in bezwen fer bokou zefor pour ed Patrick. Si ou kit li tousel, i napa nanryen pour fer. Ou kapab dir ou fatig li. Me once mon donn li en tablo, Patrick i asize, parey mon'n montre zot taler deor, mon'n fer demonstrasyon. E Patrick i konn byen son kouler li. I konn byen, i pou pran kouler ki ou donn li par kouler, i pou servi son penso, en penso par en penso, e sa i ed li, en bon terapi pour bann dimoun parey li. Pour konpran ki pe fer, pour konpran li, fodre antre dan son lapo. Mwan, ben, mon fer fason mon antre dan son lapo, mon kapab konpran li, konpran son fason viv, pour mon kapab montre li bann keksoz, pour li aprann. E mwan, mon pe push forward pour li demen, pour li vin en bon artis, en. Dan sa lekspozisyon an vant, i osi annan serten travay Msye Alexis, ki li menm i en artis pandan bokou lannen. Sa lekspozisyon i ouver ziska le 3 Desanm. Pour la, mersi e bonswar.